Hello, my people. Happy Sunday. Good morning, everyone. Wahala no dey finish. Gbovo and Gbovo versus his big mommy, mama, mama. Gbovo, me, I fit ask you question. This one na your wife, I mean, na your grandmother. Wetin you dey call am sef? No dey call am wifey. This cannot be a wifey to you. You be like broom wey you dey carry. The woman wey you dey call wife, imevutu, imevuada. There is a small man, they like big, big things. The first day when you introduce this woman, when you carry her come out, I look her, I say, "This guy dey think." I say, "This boy dey think." No be say your baba no dey alive. Your mama na Asian woman. Your mama no fit look you. When your mama see wetin you carry come give am say you wan marry, your mama no fit tell you say, "Ah, my pikin, this one, e be like my grandmother." Your mama wey born you, no be you even be senior. Your mama me fiekele. Your mama sexy, sexy grandma. Na your mama be. If your mama and this woman wey you put for house, they come out, they go think say na he born your mama, na he born the one born your mama. Your mama sexy. You come go carry ovugudu, vugudu, vuagada. But for wetin you think before? All my mates dey marry, I wan marry. Wetin you think? What were you thinking, Gbovo? When e be say you see this Igbo girl for Facebook, oh, na Facebook you for see her, you see her for Facebook. Na she even dey chat you. And you chat am, you talk to am for video call. The next thing you go marry. Gbovo no even date this woman for even 6 months. How much more say 4 months? You wan go marry. As he talk say he wan marry, as he see the girl for internet, you say you wan marry. The next thing you come out begin come dey beg, make they give am money, make he take do marriage. Who send you message? Me, I even think say all your mates, go see them, Edo pikin. The rest of them, use their own wife take compare your own. What do I call this guy? What's his name again? Don't forget the guy name. Use, look all their wives. Look their wives, make you see am. This your wife, senior you, Gbovo. This your wife, this woman, so e senior you well well. Them Edo pikin, all of them. All of them marry small, small, small children under 25. Their wives slim, they look portable. Edo pikin, as he make reach, the woman wey carry the same stature, na him and the woman get. You no go carry mama age mate. You see her for Facebook, Mister, my friends dey do things. My people dey do, I wan do. My friends don marry finish, make me sef I marry. You hear say Edo pikin say na internet na for see wife. You see after 1 week na he marry am. Mumu, mugu. You are a mugu, my dear. You come out, come dey talk about relationship. Dey talk nonsense. Whereas your own na two, two, two for inside house. Your own na two, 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 or two, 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 zere. Na be your own for inside house. My mate dey marry, I wan marry. Edo pikin, the other day wey he talk about his wife wey marry for her, so they have been dating for a very long time, for so many years. Gbovo, you see woman for internet. You see her for video call. You say you must marry. Na so you come take beg money for online. They give you money, you go take and marry your grandmother age mate put for inside house. The funniest thing na, since when the girl take reach your house, all the food wey dey for the house, na she dey chop am. You na wey dey hustle the money, carry broom take dey beat yourself like witch wey you be. You go even come back from hustle. Your wife, the woman wey put for house, no go give you food. She don use mouth finish all the food for house. My mate dey do something I wan do. My mate dey do something I wan do. You go look your mate, say all of them don marry. You go carry Obuete for inside Facebook. After 3 days, you marry am. Why you no do wetin your mate dey do? Go see Edo pikin, na him house e dey. All the comedian wey dey for Benin, they are all in their various houses. Na now you still dey for barrack compound. Shame on you, Gbovo. Shame on you, Gbovo. Shame on you. Since when you take marry this girl, before you marry this Iye Lekute, you manage build four rooms for your mama for Asian land. Na there you knock, na there you do reach. You marry this girl, you no fit even build one room for yourself. Na barrack you dey live as a comedian. Edo pikin dey live for inside barrack? No. Which of the comedian dey live for barrack wey you dey live so? Flat wey dey for the compound wey you dey live. E be like say that even about 15 flat with different different kind of people. Shame on you. Shame on you, classless comedian. The time wey you never meet this girl, you fit manage build four rooms for your mama for village. But you, you no fit do for yourself. And you marry this girl, everything jabaru. Girl wey you no know where she come from. You never even know her family. You go put hand, you marry her. You no even know where she from dey come. Only wetin you know say na Igbo girl. Na so you marry her. The day wey Gbovo wan marry this girl, wey wan go pay her bride price, na that day Gbovo know the girl family. You no know whether mama na witch before. Whether the girl na person wey they reject from the land wey from come for Igbo. You no know. Whether the girl na witch o, whether na mama first give her witch chop o, Gbovo no know. Gbovo carry put for house. Since wey Gbovo take marry this girl, fry pan to fire. When you see Benin, Edo comedians wey they come out, they all gather together like them Edo pikin and the rest of them. Peace Comedy, abi whether na Laugh Peace Comedy, all of them. Madiba, all of them, they all gather. You see them. You can never see Gbovo there. E get one boy wey do marriage that day, abi na house opening. One of the comedian for inside, one of the Edo comedian. If you see all the comedians, they were looking so cute with their wives. Gbovo come out, e be like ant. With this farmer cap wey they put for head. Whether na the cap wey your papa die leave for you, I don't know. You just do go back. You were almost the number one. And then they count you join number two, number three comedian for Benin. Before you go put hand for this Igbese wey you go put hand. Good man wey open eye, wey go marry this kind thing wey make vuakada so. Wetin you expect before? E go only chop your career. Gbovo, stop crying and get inside, because na you go put hand for woman wey wan chop your career. The woman no kill your career. The woman chop your career. After you don talk finish, carry broom come out. Make una dey listen to me. All the money wey dey come for there, the woman don use am. All of them dey for this woman belle. See you as you be like broom. See wetin you put for house. How you take dey raise this slap? Inu ewe ala lo se ve bun ve Gbovo. If you no hear this Benin wey I speak, make I speak am for Asian. Inu ewe hia sabo ze la le so la lo ve kpun ve. Inu ewe hia la lo ve kpun ve. Inu no. Eka ewe hia la la ve kpun ve. Who see this girl, you go know say she is so dirty. Look at una bedroom where you for dey carry bag come out yesterday. Everywhere me nyaka nyaka nyama lopo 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 likpi likpi lakpa lakpa lakpa. This one wey no fit even clean house. All she know na to dey chop chop chop. They say this girl, she can chop for Africa. Gbovo wife go cook half bag of rice, only she go chop am. She no go even remember say Gbovo go eat. She no go even give the pikin for inside. After she don chop finish, na to sleep for inside that their chair wey dey for their parlor, for barrack wey dem dey, say go open this leg give wa. Smell everywhere, booze everywhere, glitter. The whole smell. They say Gbovo wife. They say you cannot sit down with her. They say Gbovo wife. They smell, they ooze like fish wey don rot. Your mama na blame Gbovo. But I dey hear say they say your mama warned you. All your family warn you. Because of this girl, you and your mama na start comedy together. Sexy granny, abi wetin they call am that time. Now you take come out because of this Ojaba laka laka. I don't know wetin I wan call this one. Ovuavualaka, avualaka, avuadudu, avualeke. You forget your mama. You no come dey use your mama to do comedy again. If to say you be pikin wey get sense, at least you go put your mama. You go be say your mama go still get grand. All those some old women, they get platform for this social media wey for dey do comedy. Since you feel say you no want, you no get that time to dey follow your mama dey shoot again, you go make sure say you link your mother up. Find somebody wey go dey run the comedy with your mother. Your mother go still dey big now for social media. The only thing wey you do, you go build two rooms for her for inside village. For inside bush, you build that for her finish. You dey for barrack. This barrack where you dey stay, even the most poorest man for Benin no dey stay for this barrack. Bovo, be ashamed of yourself. My mate dey do something I wan do. My mate dey do something I wan do. My mate dey marry, I wan marry. My mate dey marry, I wan marry. All my mates wey be comedian for Benin, all of them don marry finish. Make me still marry. Your own na jalaka jalaka. Go see all of them. Edo pikin marry, he carry mansion come at Igbo. Love Peace marry, he carry mansion come at Igbo. The other one marry, they carry mansion. Go even see the one wey they knew they come. That scent. That scent. Go see that scent. He propose that day. Be like say he don even do the marriage sef, I think so. Abi he go do introduction. Yeah, he don go do introduction. That scent girlfriend, that scent don know that girl for so many years. From secondary school, now e be like say you know the girl. You carry, you just see her for internet. You just carry. Origbo marry Oviesan. Oviesan marry Origbo. Ena mi ebo na hin gbovo. Asua sua we bi oku, asua ma sua we bo wa gbovo. Asua sua you marry. The asua no sua you build the house. Wey be say na barrack you still dey. I dey shame for you, gbovo. I dey shame for you. Me, I even think say maybe na your own house you still dey. I no know say na barrack you dey stay. Na since when you marry this Ovulukwata Ovualeke, now your life just go back and enter reverse it, boy, because you did not know what you get married to or what you got married to. You don't know whether na azen wichi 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 ogi azen no. Now you marry. You don't know whether they cause them for their family. You don't know whether from the land where they from come, the village where from come for Igbo land, whether it's a cursed village. You don't know. You carry. All my mate dey do, I want do. All your mate wey dey do, wey you say you want, wey you try to imitate, all of them. Na their mansions they dey. But vo, na now you still dey dey for barrack. Now you dey live for. Now you dey live. You and your pikin. This thing don chop all your destiny, all your money, chop and finish. If una ask Bovo now, Bovo, where all your money? Where all your destiny? Bovo go say, he go point his wife belle, go say, see, e dey inside, e dey inside here. Everything dey inside your wife belle. How can you, are you small rich, go marry this kind thing? You know the shame. You supposed to get shame, say, God, which kind disgrace you put for yourself? Now I make where the rest comedians stand put, where they for gather, where they for do gathering. Una no go see Bovo for there because he's ashamed of himself. Most of all those comedians for Benin, where they be Bovo friends before, all of them stayed away from him. Do you know why? Because of this thing. This one, this woman wey una dey see so, he no get one respect for any of Bovo family. He no get for his friends. Now because of this woman wey Bovo carry, now I make everybody stay away from her. Everybody, all your friends, even go reach mama. Do you people, if I tell una now, say there was a time Bovo stopped talking to his own mother because of this thing. Because this girl, Immediately the girl enter Gbovo life. Na so e scatter Gbovo life, scatter Gbovo and his family. So now this one you dey go through for inside house since. Now you dey make nyanga nyanga nyanga, dey carry broom come dey beat yourself. No, now your work boy like me. No so ho. Come out, come talk say na prank. Even though na prank you say you dey do, oh, that thing, eh? The truth is out and we can see it. Say this thing wey you put for house, na destroyer. He came to destroy you. He came to destroy your family. Umanyo Bawa, since when you know this woman. Umanyo Bawa. Gbovo dey build the house, oh. Una know when Gbovo stop to dey build the house wey dey build since. Before he marry this woman, before he know this woman, everything dey go smoothly. Gbovo dey put effort to build that house finish, to build that finish. As you know this woman, Makana, na there Gbovo for stop to dey work for the house. As I speak with you. You dey come out, dey come dey tell say, "I wan drive you come out." You dey craze. "I'll drive you comot for my house." Now you know say you wan drive am. Wetin you dey even dey expect when you see woman for Facebook? Una never date reach 1 year sef. Una no date reach 4 months. You carry, you marry am. You marry enyemuhu. You marry put for house. You marry witchy witchy. You marry put for house. Wetin you expect? Your mama tell you, you no hear. Your younger brother, Asigeke, that your younger brother wey leg, Asigeke, that wey dey call am for Benin. Anybody wey dey draw leg, we dey get name wey dey call them for Benin. Alamasigeke. Mi oni sanu lalo. See nyash make you lick. Na that your elder brother wey be Alamasigeke. No, see, ekun regede, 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 rikidi, regede, regede, rikodo, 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 rikidi. This woman wey you put for house, you no get respect for that your brother. You no get respect for any of your friends. You no get respect for your family. Na so so beat. Na this Origbo dey beat Gbovo. Na so so beat. Na this woman dey beat Gbovo. I say, who see Gbovo marriage? You be man. You be like Gbovo. You slim like broom. You see this kind Gbovo marriage, so this kind nonsense. No ever put hand for big woman. Say you wan go marry woman wey fat full everywhere. 'Cause if he beats you, if una see the way this woman dey beat Gbovo, na one hand dey take dey raise Gbovo go up. For their compound, na every day, different different people, different different neighbor come take dey hold their fight. Na every day they come dey carry Gbovo, carry am comot for the hand of this Ovutu Vuluka. This avua vua vua vua. Every day go beat am. Food, Gbovo no go. Mo na see Gbovo na. Mo na see Gbovo say, ah ah, at least food wey person eat, dem dey see am for e body. Una dey see am for Gbovo body? No. You una for this one, for your wife body. Condemn thing wey Gbovo go put hand. You see wife, you say you must marry. You see wife now, see now, you wan run. Where you dey run dey go? Wow, who we ask who go you way? Wow, wow. Now this kind boys now dey talk say, "I don't want to marry my enemy. I don't want to marry any Esan woman. I don't want to marry Benin woman." See her now. Of your who dey you, uyari okwo no your boy egbo. Okin agbo di name. Usu hungu. She no dey even dey gree. I said there was a day this Gbovo wife beat Mama Gbovo. As I speak with you, she no dey greet am o. None of Gbovo brothers and sisters family dey enter Gbovo house, the two rooms apartment wey e rent for barrack wey e dey. As this girl just meet Gbovo, Gbovo life just, e just go down from, e went down the drain. No comedian for Benin, no comedian for Benin wey still dey live for barrack. Na only Gbovo na be the comedian for Benin wey dey stay for inside barrack. Una know all those kind barrack, na all those kind many many flats wey different children dey dey. They dey see winch for inside, They dey see thief for inside. Even that Gbovo pikin, who know whether they ever give am for inside the barrack wey dey Egboho. And this girl no dey even dey stay house. Na so she dey do vaga o. This Igbo girl wey Gbovo go marry. Dudu Vaga na her second name. She go just leave the pikin, leave am for neighbors for inside the barrack wey dem dey. Gbovo wife go just carry kpekus enter outside. Pikin, as una see this girl, she still dey do fionkodi, fionkodi, afiokodo. She still dey do wetin dem dey call them for Nigeria, runs babe. Na all those ones dey beat Gbovo. Gbovo no wan tell una the truth. He no wan tell una the main reason why he dey cry. Gbovo don see. A married woman, Gbovo don even do court wedding. A married woman wey Gbovo dey call my wifey, my wifey, my wifey, my wifey. He may dey wifey no ne. My wifey, the girl still dey do runs. All those runs wey they say that they do for Nigeria, wey they call them calling runs. She still dey do am. Now those ones dey cause quarrel. No be another thing o. No be another thing o, my people. Na me come tell una now. Una know say me wey be VA. Before me talk for something, I first dey go deep. I know somebody wey dey live for the same barrack wey Gbovo dey live. Wahala dey, sigekegeke. Sigekegeke. As una, even dey call Gbovo ashawo. Now those ones, sometimes 2, 3 weeks, Gbovo fear no dey let am dey enter house. So tey mama Gbovo tell Gbovo say, make e no dey sleep with his wife again. The wife best friend na him tell Gbovo say, see wetin your wife dey do. Gbovo no. The day wey Gbovo, if Gbovo dey house like this now, so your wife call go dey, phone go dey ring, e twe, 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 twe. Na all those ones na dey make Gbovo dey cry, no be another thing. Setback. You marry woman wey no get respect for your family. You marry woman wey no get respect for you. Wetin you expect before? As small as you are. Na you be like ant, na you go put elephant for house. Very dirty thing, this Gbovo wife. She cannot even bath. She no dey clean house. If una see Gbovo pikin, as dirty as that pikin look, the mama no fit dey take care of am. More details coming. Because see me, I can't lay here, and I go dey talk the route wey I for hear am. Wey from dey come. From that compound. They say, na different, different men come dey carry Gbovo wife. Na so dem dey fight all the time. Wey Gbovo dey talk say, "Eh, you never do this kind thing before. E just start am now." Na lie o. E don tey wey she dey do am. Una see am wey Gbovo talk say, "Eh, you wan go meet your friends wey dey do all those kind thing, wey still dey, wey dey street. Na you wan go do. Eh, comot for my house, make you go do am." Gbovo know say na that one na this girl dey do o. This girl get a lot of friends wey be say they still dey for street, all those runs girl. This girl still dey follow them, dey run runs. Dey run runs. Dey do run see, run see. Gbovo, if Gbovo no get say for that house, for where this woman dey. Any money wey Gbovo get, I say this woman go carry Gbovo card. E go go take money as e like. If una see, this woman sef, as I'm talking to you guys, this woman don even use Gbovo money take go dey build house for papa for inside Igbo village. I'm a Osalobua de Rame, you know who I'm here. Oh yes, I marry Igbo. You know who I'm here. We no say no tribe fit marry any, any tribe fit marry any tribe. But you see somebody like Gbovo. Gbovo has a girlfriend. He has a Benin girlfriend. Gbovo girlfriend wey e suffer follow Gbovo, wey be say they meet for, they dey for a long time. Na Benin girl, Benin stroke Asian girl. Because of this obuete buete, ovulaka vulaka, ovulagugu, wey e go, wey e see for Facebook. Na there Gbovo for leave that girl. That girl no do anything. If una see the way Gbovo mama like that girl, Gbovo family, the girl go comot for Benin, go meet Gbovo mama for village, for Esan. Go dey help am. Sometimes e go spend 3 weeks for there. Since wey Bovo take marry this Origbo, this useless ashawo okpo woman. Since wey Bovo take marry am, na only once this okpo na he take go village. As he go village, na 2 days he spend. He beat Bovo mama. Erie na o ra mi. Na 2 days he spend with Bovo mama. He beat Bovo mama. He beat Bovo mama. He no be small war. Na so he take pack he load, he go back. The girl wey Bovo dey friend, wey be Bovo serious girlfriend, that one go comot 3 weeks. That one no do Bovo anything. Because of this ovualaka, ovulakuku, Bovo just see am for internet, he see am for Facebook. After 1 week, Bovo say he wan marry. Una wey donate money for Bovo to marry this kind thing, wey wan kpai am so. Una see am now say no be good una do for am get uwa. Uwa gbe wa na ge emi no kan e. E iri Bovo ogije. Bovo dey inside hole now, he dey cry. He see all of una wey donate money for am, wey take marry this okpo. He say na God. He say na una good go kill una. He say una no fit advise am, una tell am say, "Ah, my brother, no rush me for this thing. You just see woman after 1 week, you wan marry. No rush put. First know this woman. First know where she from come. Know her background. Know everything." No, Bovo, he just, una no advise am. He say na una good go kill una. As all of una take donate for am. Ovugede, I'm telling you, my lovely husband, Chaka Zulu of Eswagi. I greet you, my daddy, yo. Oh, Dolekpo. Mommy Progress Dominion, I greet you, mama. Olakoko one, Olakoko of Eswagi, I greet you, Ovigere. What? You understand, my people? Now, so we no see am o. Lai be like wa so. There was a time Bovo mama be wan cry come out for social media o. Say, "Ovugede muye muye omo. Ovugede don carry bad luck come give e pikin." Thank God say e quick Bovo even build four rooms for mama. If not, Bovo, nothing wey dem for even dey show. Say, ah, at least if we can do this one, upon all the money wey dey make. As Bovo put am for this Ovugede, na so e life go back, reverse, na e life dey. All the money wey Bovo for take build house, na where before Bovo know this Ovugede, na that place na e build the house reach. E stop to dey work for e site. Na there e for stop. All the money wey Bovo for take build the house finish, everything e dey for Ovugede belle. There is even a guy for their street wey dey duduvaga this Ovugede wey Bovo go come and say, "My wifey, my wifey." Esan people, una dey sleep. Mama Bovo nene, we kiri here. We ge zede here. We ge yara gbon, we ga re uweze. Ne ma kwese alawa o. Nene, we ki we mi yena yena. Ruda, eke no gi yena. Omo nu we biere, e gi mi ra e wo wa. Omo nu we biere, o vie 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 gi no wo wa. Iya ya e o vie wo wa. Osalubua de va me. Esan no ga ze san ze hia ba Osalubua. If yes, Nene hear this video, she know wetin I dey talk. She go hear the Esan wey I dey speak. Nene. We ge se tota nu we se vi obo ku akara. Nu we se we mi yena yena nene. Nene, nene, no abi nene. Nene, nene, ivieve ya he nene. Oku nene. Nene, nene, no, nene. Osalubua. Ati oriane. Even get one boy for the area wey dey duduvaga this girl. And Bovo no. Bovo confronted the guy. The boy beat Bovo. As I dey talk to them, as hungry dey beat Bovo for house. Na restaurant, canteen, na Bovo for go dey eat. As hungry dey beat am for house, na so everything, Bovo lacks everything. Bovo is married to a woman that does not even have a single respect for him or his family or any member of his family, not even his friends. Oh, yeah, big guy, you tired wey the woman be like bag of garri. Mo una see am, mo una dey look that way, that lap. Agbovo, as Bovo just be like chewing stick. E be like wetin I call am, chewing stick, abi toothpick. How you want to satisfy this kind thing? This voix, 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 voix cola, voix la leke, voix vous la quête. How Bovo want to satisfy this one? Na so so smell. So so smell, so so smell everywhere. Very dirty thing. Imagine a woman that cannot clean her house. How she want to clean her kpekus? Who know whether this thing now, this ovugede wey Bovo dey call wife? Who know whether Yoruba now say na Iziegbe fan? Because na Iziegbe dey advise them say make dem no wash toto, even though dem no wash toto for 1 year, their toto no go smell. You understand? Some woman wey head correct go go take that kind of advice. E go say, ah, Iziegbe say even though say dem no wash toto for 1, 2 years, then their toto no go smell. Dem go redo am. Dem go stay without washing their kpekus. Everywhere dey ooze. Even go, I say, Bovo wife cannot stand with you. You cannot stand Bovo's wife. The kind oozing wey dey come out from her under. When she pass you, you go feel something. You go look back whether dem don build, what do they call am? Cold room for your area. You go look, if Bovo wife pass you for road, you go look, well, abi dem don build cold room for this area. Abi the cold room, their light fail. Ah, e be like say this cold room wey dey this area don spoil. All the fish don dey ooze. I'm telling you, my people. Na Iziegbe follower. Iziegbe say make dem no dey wash kpekus again. Bovo wife, na Iziegbe follower. Na Iziegbe number one fan. Na Iziegbe tell am say make e no dey wash kpekus, say even though say she no wash kpekus for 3 years, say e no dey smell, say everything wey dey for inside kpekus, e no belong there. Dem dey automatically dey come out, dey come out automatically. I mean, that one is social media. Menu why you want me ho ho say anything wey dem tell una, una just take am. So one mumu go just come out. My women, my fellow women, my fellow ladies. Abeg, una no wash toto. Let me educate you people. You see for inside kpekus, for woman body, anything wey no belong there, if you say na lie, put obi, put am for inside your body, e go dey wan come out. E just be like when woman get belle, time reach for you to take born, that pikin must come out. Na so e be for kpekus. Anything, any dirty, any smell wey no belong to inside your kpekus go come out by itself. You no need to wash am. Hey, hey, you are right, my sister. Right on, my sister. Or you want like TikTok or yata just say, wow, wow, this is super. This is super. Super when white boy. Super, this is good. Dem say make una no dey wash kpekus again. Osalobo. Sir. Na im make me, marriage don scatter. Who even know now for what I call am? What I call these people sef? Name me KO family. Maybe na Iziegbe number one fan. Na because, who even know now whether na because maybe no dey wash her kpekus again. Now her husband go cheat on her. Okay. Shine Francis, na Iziegbe number one fan. Why Shine Francis husband beat Shine Francis that day? Chook am in the kpekus, chook bottle in a vien. Wetin cause am? Old firewood wey be her husband. I want Duduvaga Shine Francis, Shine Francis kpekus dey smell. Burkina Faso. Now wetin dey happen? Everywhere dey smell. E dey ooze. E say, ah, no, I no need to wash my body. I no need to wash my kpekus. No worry, na automatic. Na him dey wash himself for himself by himself. Now his wife carry blow. His husband carry blow. He take am punch his face, punch his akpiko, punch everywhere. Una go see marriage wahala now, marriage gbogbogbo wey dey happen. All these women, wetin dey cause the wahala? They are all Iziegbe followers. Iziegbe say make dem no dey wash their kpekus again. Or see ologo na yin wa. Iziegbe wey dey tell una say make una no dey wash kpekus again. Ori Yoruba no mu. Only they are used to it. Yoruba people, they dey dirty well well. We Yoruba, where? Na broom wey Yoruba man or Yoruba woman go take wash poo wey his children dey shit put. Na that broom go come take do ewedu. Wey una know say Iziegbe is married to a Yoruba man. Yoruba man, he no care. E oga de you go hono we are vugu vugu vuge vuge. Olaleya. After all, before Ezeigbo come come and come dey tell una say, ah, e good make woman, make muko dey comot for woman kpekus wey be like akamu. Say your man need to dey lick all those things, all those muko wey be like akamu. Salo, I'm a teacher book with social media. Uwa di yi ma bo hi ala wa gbe. Even why you know that? He say, akamu, wetin be like akamu? All those white, white thing. When woman get belle now, you know all those white discharge. When you get belle as a pregnant woman, you know say na white, white discharge, you come dey discharge. Okay. Ezeigbo say that kind one wey come, e go be like yogurt, e go be like akamu. He say e suppose to dey woman kpekus. He say, and if e dey, your man need to lick am. Una forget say na Yoruba na Ezeigbo marry. Say Yoruba, e no care. The man dey lick anything lickable. Even though na akamu you see for inside there, na shit you see inside there. Oh, yeah, me lalo. Ezeigbo even say the man dey lick inside your anus. Oh, yeah, me you move on this and olaleya. He say sometimes if the Yoruba boy, no be even man, na small boy. If the Yoruba boy dey lick her kpekus, he say he go use tongue take carry that muko, that akamu wey dey inside her kpekus, you go carry am come and you go show am like this, babe, look at it. You have akamu in your kpekus. It tastes good. It smells nice. Avuvu kalaka. Avuvu soala keke, soala tete, alekato, ayakabulo, ayakavovo. Social media. Do my me, my here say ba. Na im be the thing wey dey happen now, wey be say no marriage be settle again. KO family maybe her husband carry her igbola go choose another kpekus. The matter na im be this one. Na because maybe thing dey smell. Maybe na Ezeigbo number one fan. Ezeigbo tell maybe say make dem no dey wash kpekus again. Maybe no gree wash her kpekus again. Na im make Osifo, maybe her husband, carry igbola go chew for another hole. Shine Francis na Ezeigbo number one fan. Because of say Shine Francis no dey wash kpekus. The thing dey smell, na old firewood, give am for eye, give am for nose, give am for clitoris. Use bottle take chook am for nyash. Yes. Gbovo wife, na Ezeigbo number one fan. No be their fault. Na so Gbovo wife dey smell. So tey Gbovo, if I tell una say Gbovo no dey sleep with his wife again, una believe. Everywhere dey smell, house dey smell, everywhere dey woozy, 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 woozy. But where I? So wetin you expect, Gbovo? Looking at this thing, una see am. Woman, if this girl dey really dey give Gbovo respect, for this picture wey una dey see for here so, na him and Gbovo dey record, dey bark like dog, then dey bark like chihuahua. Una know say I take post for inside chair, I take open leg. So tey Gbovo for the video, go and watch the video. Gbovo no come face am again. Gbovo come back am because the thing dey enter him nose. Anything wey make this woman your open leg like this, the way she dey open leg, e for comot body. Everybody dey lock door for that barrack wey dem dey so. Everybody dey lock their door. Ovulakaka fuefue. Gbovo wife, if he shit, he no dey clean nyash. Na so so shit na full inside this her nyash. So so shit. If she shit, she cannot wash her nyash. As a woman wey get big nyash, when you go to toilet, when you shit, no be tissue paper you need. If you know say you be woman already, you get big nyash o, you no get big nyash o, most especially, you come still fat. Wetin you need? No be tissue paper if you shit. If you shit, use tissue paper, just take clean small comot for inside. Enter bathroom. Wash your nyash. Any woman, I mean dey talk am, any woman wey go shit, wey don dey wash nyash, that woman na dirty woman. Because I cannot imagine myself say I shit, I no wash my bum bum. Osalobua. How person go fit take waka? Nyash wey you take shit wey you no wash. Even nyash wey be say you wash sef wey you shit. E still dey smell small small. How much more say you go shit as a woman, you go carry tissue paper. Some women, dem no mind, dem go use one roll of tissue paper take clean yansh finish. Some go say, "No, na wet letter I dey use. That wet this thing, na I dey use." Now, if you dey outside, you can use that one. But when you are in your house, wash your yansh seriously. If you even dey outside, you shit finish, you use that wet letter, that wet, wetin dem dey call am, you use am finish. When you reach house, first thing, wash your yansh. Wash your yansh. As a man, you dey friend girl or you marry woman, if e go toilet finish, e go just clean the yansh, e go come sit down for her. You go know say na dirty woman. Na me dey talk am. Any woman wey dey shit, wey no dey use water dey wash yansh, that woman is a dirty woman. Dirty woman. Ogo agbihun sha. Na so Gbovo wife be. Gbovo wife, if e shit, e no dey wash him yansh. Na so so shit na e full am. There was even a day, Gbovo wife come wear this lateral bell bottom wey dey light. Shit come dey. Shit stain am. Na somebody see am. Dirty thing. Only she dey dirty. Only she no still get respect. Very, in fact, mannerless ovugede. To even start with, man wey get sense, wetin you wan carry this one take do for house? Or you worry your way, ya for voa, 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 voa. E go chop all your food finish. E voa. I'm telling you the fact. Any woman wey shit, you must dey wash your yansh. You dey friend man, you dey friend woman. E shit, you no wash your yansh, your veer no wrong. Na so e still be for man. If you shit, wash your yansh. 'Cause all those small, small shit, you think say you don use tissue take clean am. Na lie, tissue no dey clean anything finish. What of that shit, that small, small, that, e go still dey inside. How you want take dey waka? Hell, Salobua. Me, I cannot imagine myself shit, I no wash my yansh. I no dey comfortable for the whole day. E go be like say shit dey my yansh. You say, I no fit sit down. Even though I dey work now, I use ventilator. Oh, na wetin I dey do if I dey work? Osalopa, man, if he said it, thank God, one Arabo woman, the cleaner for our place, for our working place, one Arabo woman dey inside. She dey use kento. If I all look, I all come out for side, I just if I want enter that toilet, that kento, e get where she dey hide am put. She no even know till today say na me and I dey use that kento. Man, if you don't swaggy, that woman no know say na me and I dey use that plastic kento. Before I enter toilet, if I know say I want shit, I also dey carry this woman kento. I put water, I carry am follow body inside toilet. You got enough for yeah, tissue. I use tissue paper take clean my nyash. I come use that kento take am wash my nyash for inside toilet. If I don wash am finish, I come use tissue paper take clean myself up again. I'm good to go. See I shit. I no wash nyash. Me obo. Me, I no go fit. I no go fit waka. I want to waka. I just be like that person wey be say shit dey for your nyash. I just be like that person wey shit for body, because I dey feel say I shit for body. Even you wey get yourself, you go toilet, you no wash your nyash, you go still dey feel that shit smell. No be yeye o. Na real shit smell you dey feel, because shit no finish for your nyash. How much more say not to talk of person like this Gbovo, Gbovo, elephant. Any wey Gbovo dey carry dey waka. As she yome voada, so as she full everywhere, she go back, she go shit, she no go wash nyash. Imagine the kind smell wey go dey inside there wey Gbovo dey face. Gbovo, before Gbovo come cry come out, e don shit shon shit. I say Gbovo don shit shon shit. Smelly o. Person no sabi cook o. Olukwagbe o. Una know the meaning of Olukwagbe. The meaning of Olukwagbe na person wey dey eat. Owa e, owa e, eni gbogbo eyo eko. Ew. Juliet Eziza, my lovely, beautiful Olokun, sita Olokun no ba. Wa toje me, agbe ara no gbojojo. Wa toje. Ego e, ya ti ewe, ege, imwina. Na be free na. They are baby, they are baby. I greet you. How's my daddy doing? Hope he's fine. Yes, that's Agbi Agame no gbojojo. I greet you, my lovely, beautiful sister. Wa toye. Do you understand? I beg greet my daddy for me. O ta me were igbe o. Ta me were igbe baba re to to ni ma ga re ba mi. You understand? Now with this, so I did she Dave Bovo wife nyash one or two. Grab your copy now. Now these ones before Bovo don see a lot. How can you imagine? Say you go marry a woman wey beat your mama. How can a man? It's only a man without sense that will just see a woman on the internet, on Facebook. He no even date am. Bovo no date this avulaka wey put for house. This is grandmother age mate. He Bovo mama. Una never see Bovo mama. Bovo mama Nene and this woman, if they stand, a boy of 18 years old go pick Bovo mama. A boy of 18 years old, he go pick Bovo mama, fall in love with her. Bovo go carry this kind thing put for house. Bovo has been going through a lot. Now I cry come out o. Edo pikin, the rest comedian, una go help am o. I know say all of una stay away from her because of this useless and mannerless thing wey put for house. I beg una go to his rescue. Because una dey see una as una look Edo pikin. Edo pikin get small body well well now. Edo pikin, oh yeah, fie, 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 is small like tiny ant. But una look Edo pikin, una see am say the food wey dey eat, dey see am for a body. E fresh. Edo pikin fresh now. Other many say e get small stature. Other many say e get small stature, but Edo pikin fresh. Make una see comedian Gbovo. Gbovo, they fit count the bones wey dey for him body. I think ugbolokono ifanagoi. Na so so bone. The time wey Gbovo and Nene dey do comedy together, wey Gbovo never know this omuya wey they call wife. So this, in fact, what I want call this girl? This one wey dey chop man destiny. All the man destiny dey for inside her belle. She don use man take chop all of her finish. Na so so food she dey eat. Na so so food she dey eat. The time wey Gbovo and Nene dey do comedy together, Gbovo really slim, but that time e fresh. E fresh. He was looking okay. We know say yes, e slim na small body, but e no be the way e come be. Since wey Gbovo take marry, eyi ma wo to, eyi ma wo ohun, eyi ma roro. E no good again. Egiage, ohun ehin giage, you know. Egiage, Gbovo egiage. E no dey see food dey eat. Then they do vaga e wife for her. Yeah. E wife dey do service escort as they dey do am for Nigeria. Runs girl. E wife kpekus dey ooze. E wife no dey wash kpekus because e wife na Iziegbe number one fan. Iziegbe say make dem no dey wash their kpekus again. Dirty woman. Nothing, nothing to write home about this thing wey Gbovo put for house. Since wey Gbovo just carry this girl go do marriage, aswana ya aswa ya wey marriage, aswa swara go do marriage, or vie vie marriage wey do. Since wey Gbovo take put one for that vie vie marriage, I will not get big man. If you see Gbovo, you will throw away spit. Ekpa uwe. You say yes, so Ikpe do oga wa hin wa gbogbo. Wa sa, okay, yes, so do I. Atasi. Salova. No, Benin men. Benin men are good, oh. No be all those one wey, no, Benin men good. Benin men, no man wey no good. But only say, for everywhere, they dey see where some for no good, where for bad. Some people come dey talk, na Calabar men na good pass. No. There's nothing like our Benin men. Our Benin men are perfect. It's just that the ones wey be bad head come dey make people dey insult all the Benin men. Bad, bad Benin men dey. Bad Igbo men dey. Bad Calabar men dey. Bad Yoruba men dey. Na so e be for everywhere. Dem dey see good oyibo. Dem dey see bad oyibo. You understand? Na so e just be for everywhere. Nowhere e no dey. My Benin men are perfect. Of course. My brothers are perfect. Yes, so I mean, I get me do no ma. Here, eso, ma understand. Eso ma, eso ma. So ma, no be all of them no good. You understand? Nowhere, nobody dey perfect finish. Na so we women still be. I make energy, my brothers. You know. Na so we dey talk am since o. Edo pikin, make una go rescue this boy before this boy go chop paracetamol. Una know wetin I mean? Wetin be paracetamol? Go your drink paracetamol. You go your drink am. E don go be that. Make una go help this boy because this boy is going through a lot. Thank you very much, sir. Imafidon, Wato Baba. Thank you very much, sir. God bless you too. Make una go to his rescue. This guy is going through a lot. Before this guy come and come dey do that this thing, no be eye. Make una look Bovo well for that video. Bovo, e come be like skeleton. Bovo no get one rest of mind. If una watch the video, una see as this Bovo elephant take dey talk to that him brother, that him elder brother wey dey bend, bend, wey be like say leg dey pain, wey dey waka like, sister, lick my nyash, brother, lick my nyash. Mi sa una lo, mi sa una lo, mi no si ge ke ge, no si e kun rende, rende, hear me. That one. Make una go see her the way take talk to am for there. Na skit they do. Even me, I dey tell una now say that skit. I know say Bovo come tell una say na skit. This is what Bovo is going through in his home. I'm telling you guys the fact. This is what he's going through in his home. I dey tell una, Bovo come still come out tomorrow, go say, "It was a skit. It was a creator, content creator." Make una ask Bovo, Edo pikin, una don see Edo pikin wife anyhow? How much more say Edo pikin go come dey use the wife take dey do all this kind skit? There was a video Edo pikin did wey he use the wife. They call their wives, just they come give girl for make girl call their wife, make talk say him na him husband side chick. That was a skit. That was just a normal thing. They call the wife on the call, on the phone. This one come out. Una, which better comedian wey get sense go come use the family take do skit? And all of una wey dey, I don mark all of una together. Wetin I call am? Lord of Lemon. Comedy Agbovo. Comedy Agbovo, that one na real. Mo comot that one. That one no be skit. Na real. Comedy Agbovo come out tomorrow, come tell una say, "Bri, bri, bri, na lie. Na real." That is what Comedy Agbovo is going through. I know somebody wey dey for the apart, wey dey for the barrack wey Agbovo dey. I know wetin Agbovo dey go through for inside this elephant hand. Lord of Lemon, KO family, Aisha and Odogwu. I give una 7 days. Na me be Ivie Nivie no meswa for social media. Na me be Ovi Olokun Oba. All this comedy, all this skit, all this, wetin I call am, content una dey use na marriage to create so. And even Shine, Shine dey for inside. Francis, I beg me I remove that Shine because you know, yeah, Shine, he ain't bibi wow. All these skits wey una dey use una marriage take dey do. Very soon, every morning and for midnight, I'll carry una picture. I'll carry am go river. That skit wey una dey do, I go make sure say I claim that thing into una life. Una marriage will never know peace. Una man, una, one of una must kpai una self for that marriage. More na better if I no fit do am. If I do that thing, 7 days now, I take do am. I believe say all of una stop the nonsense skit wey una dey use una marriage take dey do. I remove Gbovo for inside because Gbovo no una ring. Gbovo is going through hell. Gbovo own na 100% ring. Mama Uka, that one never marry. I no fit blame Mama Uka. Mama Uka never marry. Na him girlfriend, if you do skit, say he come catch girlfriend, say girlfriend dey cheat or be come down for another person car. That one na girlfriend, they never marry. Mama Uka, na, they never marry. It's not a married man. That won't be problem. You see people where I mention their names so. Francis Odigie, Solomon her husband, AKA the old firewood or Daniel Diku, Ole Kankan. Mebe and Osifo. That's KO family. Aisha and Odogu. Lord of Lemon. 7 days now, take una do ritual. Na me dey run am. Go and ask for this social media. I no dey talk something wey I no do am. I go print una pictures out. I go tie una. E get wetin I go do. I go go river. I go invoke that spirit of confusion, spirit of fighting, spirit of destroy, spirit of wey go destroy una home totally. Everything wey una put hand, e no go work for una. You and una with una wife, una turn to one must kpai one for inside. If Odogwu never kpai Aisha, he eye no come down. If old firewood Solomon never kpai Francis, he eye no go come down. If Osifo never kpai Mebe, Osifo must sleep with Mebe daughter. Na so I go take do am. And because una know why? Na wetin una talk, na I come put amen. Because that is what you guys want in your home. Osifo must sleep with Mebe daughter. He must give am belle. Na me talk am. Osifo must give Mebe daughter belle. No be only say my husband go cheat. No. Osifo cannot only cheat outside. Osifo must cheat with Mebe. Must cheat on Mebe with Mebe first daughter. Oni wakpa. Na so I go do una reach. I go carry una picture go river. Una know me na. Ya tight us, you fit say na wetin you dey do. Go ask people wey I don carry their picture go river. That me amade baby medicine. If you say na lie, name them. Their life no remain the same again. Oni me imo ni ya yezene ya why you walk go. I'll tell una for bottle. I go throw me for inside river. I go ya ihi ye that mwa. I go that thing una dey claim for una marriage. I go really talk am. I go invoke am into una home. One must buy one. No love. Kata kata go be una portion for una marriage. Nothing wey go, nothing for that una home go good again. All of them go destroy. Na me talk. Because without that one, una no go stop to dey use una miserable, useless marriages till dey do prank for social media. If I don do am finish, I believe say una will stop all those things una dey do. I'm going to invoke that spirit wey una want, wey una dey invoke with una mouth. Since una no fit invoke am, don't una dey invoke am to una home. E no gree come. Me, I go invoke am for the great sea. I'll go river, I'll go invoke am in the midnight. Una see wetin go happen for una. Do one mass one gbele gbo wa. The next news wey we go hear, Solomon the drunkard, Solomon the drunkard, AKA the old firewood, he don kpai Francis. He don kpai yellow no mosowa or iwari ogo or wazinyo yohe or iwazinyo yohe or banike yo eko or lalamwa on your why news wa heyo. A breaking news, oh Jenny pa oh what gbe I what da fon gbe. Hey, emi no gwa lono. Ọ̀dà fún ẹ, ó firewood yé Solomon, ó wá gèlè gbèsè ni, ó wá gbẹ̀dì ní, ó gbẹ́jú ó wá rẹ̀, ó lè tọ̀nù tọ̀wú ó wà, ọmọ ẹyọ, àmì kí ọ̀nà kí ẹ. Èmi ọkàn yà sọ̀nù, kọ̀sí ni wà gbọ́ lọ́nà ẹ̀ ń gbú wá. Èyí mèkì yà wú. Na wetin you pray for yourself, na me ivie, na I go hard join. If you bought by it, I go give am tonight. Asoma bo yin avembu. I'll give am to river. There's power in the water. I go do am like that. I go put una for inside bottle. After I don give una that things wey una dey wish for, I go proclaim am to una life. Then I'll throw that bottle for inside river. Or waffle. That time, una no come dey do, "Hey, my husband chook me in the nyash. He do me this one. He do me this one." Una no come dey say, maybe that time. Na me una come dey, if you, back to sender. But I don do am. I don already put una for bottle. I don already claim all those things wey una want for una life. I don already throw am for inside water. Water will carry am go. Una know where water dey carry am go. Rivers in Africa, the water, the river wey dey here, na e go connect to Libya river. E connect direct to Africa. Na this river dey go. Rivers in Africa, na Niger, Senegal, Congo, Orange, Limpopo, Zambezi. Ogoni wa mukpa. Oya ye ya hare. Oya ye ya hare. Oba na me no se no roku. Oba na mo kinga. Oke wa ni aso luwa. Since ni wa wa gwalo ijo wa ni. Onya ga la wa wa. Ukpokpo ila wa wa. Ezegi la wa wa. Eve, why vie, vie, vie? For that house wey una dey, for that una marriage, na so so cry, na una go cry all the days of una life. All the days of una life. Na so so cry, una go cry. For that marriage, una so una dey. Tears, na una go tears. Na so so cry, una go cry for that marriage till infinity. Tears no go ever finish for una home. I mean, wa here vie, wa vie, vie ne gbuwa, wa vie, vie ni ya fe, fe, fe. No way, wey come out from that marriage, una go cry the cry of everything. Una never see anything. Because if not, una no go stop all this nonsense. Una no go stop this nonsense una dey do. Because if you wa do it, too much of everything is bad. Go see KO family. All those one know your, any you wa ho was, again, maybe. Mebe carry pikin wey be orphan, wey no get mama. He carry am come and take am collect money for this social media for more than 3 years. That one finish now, he carry a marriage prank. They still dey talk say person marry, maybe I still dey carry say marry. Osifo wey no dey work for Austria. Osifo wey no dey work for Austria, wey no even get insurance. Wey be say na maybe, na you, na your insurance, na Osifo dey use. Osifo is not even, Osifo no, e no dey under, what do you call am? Gebi Krankasse. Na your insurance na Osifo dey use. You pay for Osifo's insurance. Wey dem dey talk say husband. You come still come out dey talk. Abi na Shine Francis Odigie. Oni oyi wa ho ho ase. I hear say they say Ebony with a big nyash don come out. Come give am woto woto. May I see you, Shine Francis, come out. Say you want come talk to Ebony. Ogun ya ya huoro we huoro say no kera ki you. Because you got igbo social media now. Me, I see you come do one video for Ebony. Ebony is not my friend. But me, I see you come do one video say, "Hey, you go and get married." No man marry a mass of where? The woman wey no marry, he better pass you. You, woman make a wugo na wugo me. Solomon, where everybody reject for Mama Charlie country. Solomon the drunk, I want you all over the street. Everybody know Solomon for the place where he dey as a drunkard. Wey dey carry come out. Who see Solomon for, if you see am for Facebook, you no go know say when they do na nonsense video, you no go see am say that guy, one sense no dey with am. Everyone, he am mo Solomon ya. Awi yo mo area. Ije no wa bi awo to ye bo ya se mo area nyaga nyaga. Solomon I wa won ne o me me. O neri la, o neri. We no, no pa no mi san here me bodo. Oni ni awi ye ya do ogedegbe. Abi bi ojo ogede. Iya gi o ere me Facebook. Iya ga ta le tata toto. Ije wa, e ba ti ege, bi ya ti e. Iwa de no ni. What they call am is one obodo. Ibizu gbe, no, no, hua. Asu wu hon yiyo, uru. Ana gbibi yo ao. Ogede no ma wo, ije ya dogbe. Abe, ori, iri ojo ogede. Iri ojo agbon ye imi. Here, ala de social media, we do agbon, kini wa na agbon, na agbon. Igo ori ojo ogede no mama. Wa ge iga tie, wa tie, orisan, ori ojo ogede. O salo, wa ni je do ogede gbe. Abola wa gbe, ari yo, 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 ji no mama. Awera, aweta, o salo, bo, aje, do te story, ni ge, ni, de ma odo. You understand, my people? So that is it. Una no go ever stop. Make I see you, Francis. Make I remove that share. 'Cause you, I no even know. But I know the funniest thing be say, now this girl, he go dey call himself, "Yes, I'm a celebrity." Man, celebrity, okay. I will dey yellow no more say no, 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 zuo, no, yes, zuo, zuo. I not a celebrity. He pikin, he go wear am pants. Celebrity wey dey wear he pikin pants wey oversize. The daughter wey you dey carry dey waka. When people still come out now, if you, yeah, go and take your children. Go and call your, you know, they say your children dey with their papa. Your children dey with their papa. Osalobua. When women still come out, they talk say, "I be single mother, they take care of my children alone." Francis, you come still come out, Odige. Francis Odige. You still come out say, "I be woman, they take care of my pikin alone, I be single mother." Even me, nemi agba oge, iya ye gbe party no you wear your oversize no wear your ni. Iyo baba ima fido. That oversize or butu pants wey your pikin dey wear. Ne no more, uve mu egbese. That child is not looking neat with the dirty cloth wey dey wear am, with ukwan bri ba nu yo eva. Eto ke kan se ti wu yo mo hu, ne to ye fi e mu hu e. Ide, me wa de nu we ni me be we do la je ndo ta we, who dey talk to me? Anybody dey talk to me? Iya igbu e, iya gbu e, ya gbu e gbera wa. E ya mo, e ya, make sure who you when you test. Nu ya test o he. Ni e kwe kulo boy obi okani ohe ne ebe no ya gbu nyanga, nyanga, nyanga. Obi okani ma komo no. Obi okani o komo no. That pikin too up wa. E mo na kulo boy ohe ne. O gbu ame no wu eni ye, Francis Odigie. Mu pa mu we me nu bia hospital. Nu ga de ti as your boy ohe ne. Ugbo Sonia. Ba ti e ge o firewood nu mu ki anu ti odo. Ige Solomon. Odanyo diku no. Imoto, imo, ba ti e ga me wa kuli e ke wa ne gbe ne go gi danyo ne e no. Aye does your boy o kan ni we ne. O ma sa, mo gu we gbon da mi nu wa tu we bi ma tu le lu wa social media ne wa so, wa so hu hu. Ba boy la wa pe. Francis Odigie. Gege. Ye wo kan ni ari hospital no ya ge. Ni e ku lo bojo. Mo da ve no bo kan ni. Ve no ya u pe, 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 pe. Ve no ya u fie, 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 fie. Ve no ya dan ve na ga sele. Awo yo kan ni ma bo ve. Ifo awo e ma bo ve. Ugbo so, iya ku lo boyo ene. Iya ku lo boyo ene ugbo so ni o, wo vi o kan ni, o nya kun ayo to ne. Osalobua ni wa. O nya kun ayo to ne ve na we no wu ya da. Mo da vi o kan ni. U ma ko ke si. Osalobua. Oye na mo na ko ko wo ha. Omo ne e Francis Odigie bie. Oye na ge, oye digwo amo ha. Oga ilaja do ati egbe celebrity, celebrity no koke digwo amo ha. No ma fi koko mo ese. Omo we koko ni. No ma e bie ma kwe ma so we ba ne wodo. O wodo we ye ni. Omo nu we wu we koko. E respect opa. Omo nyanga, nyanga, nyanga. That your pikin is an example of having money ni aso akulu boyo hene. Before you know it, in Banya, enwe, owa hwiola dia, brrr, oki hwura, enwe do ye gbogodo, gbogodo, we, ovie, vie, vie, no, we, yase, eri obo ya rizi yo, eya ye kia dan wene. Oga, Osalobua de ra, me, gbogbo. Ave mani ma ene gbo wa, gwo, wa. We me ula de social media na do gwo. Ya igbu e. Iga igbu e. Isu odu. Ya su e ni le wewe. Ovi okuta hin aso we wewe, isu we wewe. Iyu ya igba bi ya igba ze gbi yu ebo le gbe ya. Ido ta ma gbon, evi eso do suru, na unu gbe ma unu gbe ita. Baba ola we gbe. Yo kan ni abi hospital mu ya go we. Ete mi nu mu kin ade to ku lo boyo we ne. Baba ola we gbe. Nonsense. I hear you, Mama Sandra. A problem, bro. I don't rest. I don't rest. A problem, bro. Me ewe. Iwi ewe. Phone me get bigger. Na gbovo we come for. Okay, Shey Francis no wrong. Wow, we say, but why I come and end the line? Me not come and talk to anybody. Social media people, what are you saying? Odo awa okporo makpoloma. No wa gbibi wa ori. E Francis Odigie, oye na ge, e mana ikwo na mi ene de, ogi gbibi wa o. E de no uwe remote village mass or Francis Odigie. My husband dey abroad. Husband dey abroad. Uye, uye, uye tuwe. Uye tuwe. Adu. Una just have to go tell am when they lazy, another go, another way, Ebony, what is wrong with you? I see, you were talking to me indirectly. Hey, yeah, I go. Emi no wa wo we ni wo lo la ni wo ho igele gbu obo obo igele dawe. Nwe mi na gbon hin. Nwe we no be everything wey you dey see yeye people dey do, no be you wan do. Carry your this thing come. Me and you know say na so old firewood dey beat you. Old firewood is a woman beater. Solomon, everybody know. Oga nwa nyo na emi no gi unia. Iye mu area. Aze ya bi ewa. Aze ya bi ewa. Me and you know, everybody wey get eye know say, ekun owo zuo ni nugwe ye ni ekun ma so woto. E Francis no bi Odigie. Ekun ma so woto ba. Na wa ro wo zuo we i, no make na ya gbo fo nya we bo ni ma woto. Eni, o pa wa ya hin. So kwa, ne ne Ebony no ba emi na, ne ma odo ma so we. Ebony no ba hin mi la, Ebony la mi. O ma mu wa mi ma mu we. Where anybody that will bring out the picture of my husband or the picture of my child, if I don't go, anybody will go, any presenter or any blogger will go carry my husband picture come out. I go sue you. You go face wetin bless you, see you go face. Good one. Good one, Ebony. Where can you how many not done? E kwe de mu we. Wa ki okpia ni no ma di keke. No bi eta we baba wa di keke ne ya fi wo. Ona wa gbo yo na gbo de ne mi. We ka mo ne no dollar dia ne. A wa be you wa. Wa se no te o mo do. Inu po we je na. Ami po bo pa ni ju e ma ela. Nu kwe bi odo o me, nu kwe mi okpia na o mo yo wa. We ka o me no do ne. Ya me kunu afu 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 afu. We be ya o me. Lemon no e o me gboge Francis ya. Na me no kpokpu wa. Ebi Francis do ona ya de fi obo da no. Of ye vie no. Na na mi e sha Francis e photo ya o do. Sha Francis o yo di ge. Wa ye shine ni wa ti e ni e do ige. No we o shine. No gbibi wa no wetin e shine. Wa ti e ni e do ige. Wa ye ne do ge gun e o di ge. E photo ya o do. Wa te ye photo o do. A te ye photo o do. Ana mi e tene, ovi odi gere Francis e do ya we marriage. Ori gbe ya igbale vie yo hun ne omo egbe ne, ori adu gi o me. E picture da fo mu kegbe. Ina wo salobe na ore movie ya ati. Me me ge ri no ga we, wa ta wa gele no gi o me de na bi na hwe mi na. E na me me. Osalobua. Close to 50 years ye me wa do ni ere mi. Ekene, ekene, awa ama mi ke wu na na wu mi. Na wa, e o firewood na wa mo o firewood ya se gbibi Yoruba. Na gbon fi ne me, e wu ye Charlie. Iya he o firewood, a mi ohu no mo he na ma we. Ya se gbo me me no be, no bi dun e wu ye Charlie. A mo he ne o firewood, yo da nyo diku. Ona wa hon me. O de iwe no kede e kini eji. Ana mi we e photo. E de ne, okwu ahia omodo. Oga emudia da fo emudia. E o. Ogo vi odige e photo, ogi mu egbe ne. A da fo e o, ana mu e photo ke, photo ye ya mu e o salo. E na e magun, e na ho agbe. E na ho agbe. E photo mu kegbe no ya we, no ya do gi o me. Ina wo salo ba. Dede ni ake we ye photo ya hin odo e. E photo da mu kegbe. O salo ba. He ge de no pa we ale de e photo ya mu kegbe de ni ama de na we go no e. Ige no do ata lo na go ni sisi san we. He bring out my husband. You go see wetin CEO see. Wa zu. Kan la wa nu ya gba lo don me. Egbo mu. Ne no bi gbona te wo te ya mu we no be ba ti ege. E bi ya ti ege. E Dubai. No te ya i wa te ya gbe love we fun. Awon ni we le fun wa ne ni. La we we ya pu hu we. Ebony. We pu hu we. Ebo abi agwa ebo ni be do lagi ame. When wa vi one woto woto yon, he said, then, anybody that bring out the father of the picture of my husband, I got to show you. We ya be no do re nenia. Na ka ge ene. Odo we me mi emi ere. Odo we me mi emi ere we do azu o. I bring my picture, I buy my picture, come on, yeah, I show you. I bring my picture. Oba say we ya be. I want to we marry me odo, do we marry me odo no we mu. Me kata mu we mi okpa no mo vie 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 no. I want to marry me odo no mu we wa le no mu e kono. We be. Okay, my picture come out. We me be no money. We no mo aye. O ma bi no mo we wa zu one. Wa bi un lukpo, ukpo lo de we. No even we picture la de asu we. We ka bi no mo na ya ke do atere su. Egbo mo. Wona mi na. Oni si si sa. We lo ni sa hi avo avo avo. E kwa we ye we. E kwa we, e kwa, e kwa we opopa ye na iko ede. We bi e hi ava ni be na ge. O, iya, o, ba ti e ge. O ko ni no mo elephantiasis. O wo e, o ye digbi digbi yo to ba ni e ba bi a ti e baby. E bo ni be la ja we baby e. Ja bo ni la wa ye no go no. Enu do aye gbo ya zu, do azu odedegbe. No, okay, wetin come bring about all those one? Anybody that brought, if I don't marry, to carry my husband picture come out, ni no do na we ba emi. Wa ho ho. Ah, me na wetin we come ni no do la ja na we o. Gbe na mo do, we me boyfriend ya ma wodo. Azu o. Ina e mo, ina ma de ne gbe. Ma be ne ni ya no wa we de ne fi be do na. E ya ni bu wo. Iya zu o gbe tere, ne da, e dan la dia wo ya ge. Ma be ni ko no ro, ni a te gbe e ko ni ro. Abe, a fi okodi na, a fi okodi, aba so mi so do na, a fi okodi. Ni ma we kia na na, e ya mi 5,000 naira. E na ni wa ho ho na. Ya se gbe, wa gu me gbe, gbe fi wa ni wa be su e. Baby, man, not your way, not there. Eh? Iya ga le, iya ga si ogbe ladia. Iya se ti le ni ari egbi ane. Ebo ni wa me ladia. Ebo ni awon ye ne pepe ye ne. Me me ke na ke na bi oni. E o, e ku opa be wa o. We me boyfriend, we do a tear. If una carry my husband picture come out, I go sue you. You never even get boyfriend. The husband you never get. Emu abi agun ebo ni okasa ewo fua. Okasa we la de oda no we digbidigbi. Na ame na ho you we vivani. E gbo mu ya. Abo bi ewe we no we do la dia we do fu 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 fu. Ba da mi re. La la wa nu gu me gu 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 bere ma gbon. Okay, we ge, obi odi gero. Oni yi wa zu ose. E story oni e de ma be, oni yi bi e. E go na o fieko, fieko. Ona di moto ya, na de go fi, na de yo bo. Ige, no ti egbe, Francis, no wetin e shine, no gbi bi wa o. No ye na, ikwo ni ye, okwo no ye kwen. Ona mo gofi la dia ni so many years ago. Big girl, big girl mo gofi la na wo salobo. E gofi na. Vo ke de, vo ke na va de ge gofi na. Omo e la dia ni, ona ya agbo fo nya ya. E gofi, black gofi ka wa de. Ona ya agbo fo nya ya. Ona agbo fo nya ya. Agize pe. Ara so aha. Ogi ya mani ya. Ira me na we e. Iye we nu wa ma wu we. I awa bi emi. Owo ki e we, e we bo, e we Nigeria, e we bo be ye. Ya we, e we bo e business ye ya fe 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 ye. E Nigeria, e ye di ase. Ya gbe 3 months we, e we bo. Ye do gbe 1 year we, e Nigeria. I me, i e we nu wa bi ye, nu wa gba wa bi emi kugbe. A fi yo, ya fi yu e. U be mu papa re. I ga fi wa mu papa re. I be fi yu e. A ya ga u. O ga bi emi. O bi emi me. O ga bi emi we. U ga mu me fi yo. I be bi 20,000 naira no. Akwa gri go fi nu fina. Mo do enu e. Run that way. If you e. Ye ma kwa lo ge, husband and wife na do bi e yo. Mu papa re ni fi yu e, e ye gwa lo e me na wa we de ke de la wo wo e ko na wa ya kwa no sister re. E sister we e bo ye ke de. O wa bere, e ke no to na wa o. Iyo Salobua. Ye ma de de, ma de de mi ye yo wa dak ma gree go fi ni. Ai wa mi ye yo wa wo jipa hin de ni. Ona we e pa ne ko na le. Ona le ari gwe, igwe ni. Be ba ti ege, igwe ahia. Abi igwe ladidi, abi igwe ladidi wo donyo le ari. Ona mo ko abi igwe ladidi. Ana gwa lo be do gwa lo gwa lo. Bo gi je na. Ege ne ko ya se uki ihe o. Ona egbe adi edo. I uwe ma kwa ne ko na. De bi o wa no e ko na. Emi no kan we. Ka e ko na. Ye ma o ni e we. E ma bie. Emi won mo bie. E o, iya wa bi o i. E ga na, e ga na, ona, para me na ga mo ele le party ya. Ah, mwa, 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 mwa. Ama wonu bie yo, nwe, nwe, nwe ni okpa, e o hu ye gwa lo. Mu, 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 mu papa me ni fi ju e, o we ye gwa lo. E ona ya bie, ona ya ha. Okay, wo mi. Oma. Agi ze pe ona do bie. Ogi bie. Ona ta ya ta me, ona gi me. Ni ya ta me. Okpe akpe awu ye bie. Be na we ya. Osalobua. Ye ma bi okwo yo e. Ye ma be mu e kodo kwa ma we no be bie na do ata mi. Awe o, o, ya nu ga zo se yi. E ga bi yo bo ne gbe. O mu papa me na fi yo e. Me ma we no bie, me ta we, we never no tota na no gi me ba ba na. Me ta bu we me abi okwo. Me abi obi we. E ba ge e bale, bale, bale. Ge, ge, wala je ba mi. Ogi bie ni a. Agi momo la de ona bie nya. E nya bie. Osalobua e pa, e pa na we ye Osalobua. Ma me nya re gbe. Bo na bie nya, be nya kere na. E nya re gbe me, me no kpolo se. E nya re gbe ni awa wa. Ke gbe no be ra o. Ke gbe no bi je ye me nya re gbe. Bu we gu ya bie nya, wa ke mu e nya no mu re sister. Sister, yellow no mo se. Wa ke mu e nya no, e ge ni aye ti e yellow no mo se. Eni na igba gbe bi wa ora. Wa ke mi e nya no mu re. No do, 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 no do. Eri ado ya ewe bo o. Ana do mi o. Osalobua ni ba me. Ena ya ne mi, mi, mi. Iwe ata te de pi te de. Ari wa ze pe ne ne mi na wa re la. Ona wa, ona wa do zu, ona do si ogbo e la dia. To mu mo. Do mo mo, wo nya mo na, do mo na. Do mo mo ya Osalobua. E we we mo na na. I, o me wa do bo no bie. O i wa la dia we celebrity. I'm a celebrity. A celebrity no be one, o me wa do bo. A celebrity no ma okpe no mo e ko ne ko jo. Ya gi ye be ya wa wa mi single mother be Germany, me single mother kpo be we bo. Ya we ya wa vo Germany bo do. O yi we ba yi we ko adu bo mi we. I ya wo do we. E ya bi e mi se ni gbi, igbi se. So pa ya o pe no fi kia yin ai. Ya e ro mo. E mi se ni awa bi e ne, igbi se ni. Ya e re ma ke o, e ya bi e no di ona. E ge mi se e ya bi e no po give na. Here wa ikpe ani abe amana. We no stay we sister celebrity. We ma ikpe ano mo eko no. Who do e? E ri e na sa kan. Ana do mi e. Pepilo, pepilo, pepilo. O pepilo, pepilo, pepilo. I want to pepper them. We are the girl dey no, ye na ge. No gbibi ya, no gbibi wa o. Ige no ye na go ku, no ye ku. Oh, yeah, they, you know, want to pepper, this, pia, we, mo, mo. Agbe ya igi yen here. Oh, you want me or Daniel Diku, na wa to tara. Ana mi ege photo. He have a photo, oh, you bad go on me do. Oni wa, oni wa me we chale, to tell you what God, oni you, oni wa won e kin ga gbe mi dun wa ni. Ige, e Solomon. Oh, Daniel Diku. Hunda wa pepper de. Ne, ovyo digbe u, ona ya ome. Odanyo diku no ome na ge. No iwa won no wia. Ona ya ome le kankan. Ko be no ya ome le kankan na. Egbe ma de egbe oho e. Egbe ma oho e. We ga be yin ba o kekan. E ba e kon wa na e. Egbe ma de egbe oho e. O ga be ge ba we ba e kon. O e go yi ma po. E ma we. E people si opo pa no wa o. Oye gban, gban, gban. Oye gan, gban, gan, gban. O sa lo. Oye bi kun wa. Pimples ni ke ba gbon. E pimples yi we na do, we na de bo yo hun. Ola wodo e kuma so to. Owo wodo ani owo zuo no. No ma owo do ma se. No ma o me ma se. Evie wa ya zo. Ofu, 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 ofu. Owe do la jana. Achukumi in the eye. Achukumi in the nyashi. E na, me na ya de. Na na chuku we di e chuku we. He tu we on won don we ya pepe. He nu we gwa lo ne gbu we no we ne gbo vo ye na ge. No ma ma na ge no ge me ba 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 na ge se be dan no ma ma na. Ese be wa na he wo. Ono na ge gbo vo na ese be ye wa he wo. E be dan, e be hia. Uhun e ya wa ye. Ko be no ya mu e. Emi no mu yo wa na ge ne nya di no ya mu yo wa. You understand? Iya ge o eme ni social media. Iya iga ya gbo boy of here ni agbo boy ne. I want to pepper them. I want to debasun. I want to join him the gang. I want to join the line. I want to join the clique. Iya ga debasun ni agbo boy ni agbo boy. Iya ge man ni social media e. La re yo di ge ma wonu we ya omo danyo di ku ge Solomon ge. Hold firewood ya. Oni eni kankan ni ati ere wi ke alibodo. Eni ova ore kankan ni amu ni. Hold firewood. O iwa ga yo ati abdi over ya o. Abdi over ya o. Ewi o wa so hia bodo. Ma wonu ya gbo boyo. O gi va wo hun. O hie we nya. De no gi tu igbo tu la lo ke na. Bo gi kan ma na. Nu wa na ge gbe o ba social media de ba bo la wa gbe de ba bo fi e kun o ya le lu wa popa. Eh? I chuku mi die, di chuku mi die, di chuku mi die. Oko e no gbo a. Oko e no su wo, no su wo wo kuta. De no gi kan me boy. Vo gi do tu gbo tu la lo ke. O ga ko e ne gwi ni bie no ho ho ku ke. Vo gi kan ma boy. Hi. Hey, hi enu ko, o wuro. Hey, wa ti e go yo di geno, ma se ti nene Francis. E Francis, wa ti e ni e do ge na. Me no ke fia jo ve no na fia sisi. Me de no ke fia, no na fia sisi. A fia swe swe. No wa ya o me, ne no da nyo di ku no me na. E ma, e gi age. Ki e ke ni no mo no ye kia. O e, ye se ti ku omo, me no bo ke gbo vo ye je. Gbo vo wife no fit baff pikin, how much more say e wan baff herself. Ofia kamu, kamu, kamu. Igbe de ne, awo bi odi ge ekwe, amo eti ya akwo omo. E celebrity o, iwa momo la ja ve live video. O e panty no ya yo. O si kwo be ne ya si bo ba ve kun ko. Osalobua ba ti ohin ya na. Ya we igwe ya gwa, iye ga si okwu ya la ya. I ga gwa ni ya. Iye we, evieni, evieni. So kwa, kwa yi gbu wa le. E duo si no ye, e Francis Odige ayo. O si kwo be ha, ra ikwo be ne ya si bo ba ve ko. O sa gri be ne, o si ya se. Ibo ba e sokoto. Ha ti oge ya ne. O ha, se ti me to yo, o ye o. O ga ve la video ye, ye wo wa la ja ve ni o ye duo si. E duo si. No ye wo ye gbere kun e, omo la je. Ati ma pikin, obi e ga ta, o ga ta lo you, o ga ti. Yes sir, leave my mama, leave my mama. Omo e gwa ze bo. Obi e celebrity no obi e gwa ze good English. Ebo no obi e ze bunu. Ya nene kukuma self no obi e ze egba. O ga ti e. You dey cry, she leave my mama, you beat my mama, you beat my mama. Osalobua, obi e celebrity no ze kukuma self. Osalobua ni rare. Ebo ni udame onia. Enu gwe ve ya mie, no akpakpa no abie na wa kwe. Uga ibe bie ne, o we do aze, you beating my papa, you beating my mama. I ga agbu e. Ya ve celebrity, I'm a queen of nene mi Edo. I'm a celebrity of Edo. Wa do bi emo. Emo na ma plaster ni do ata lo we no ye, Francis Odigie ye na. Iga agbeluwa. He beating my mama. Oh, yeah, Francis, it here. Oh, beating my mama. He beat my mommy. He beat her. He beat my mommy well, well. You salubwa. For na give no me ti ede ko komo. Omo we koko na. O era okpia okpia nu we te we. Yo mu ko nu e o no do mu omo. Yen ga beg on money. Wu nyi we. No money, wu be no money ya nyaga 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 e la video we. O wo salubwa we se. Ige iye ma mu omo na ge yan bi o da. La we a kan odo ya opeti. O wo sa we si. We ga give you okpia ni na we mi e okpia okpia ni. We ni we wan se we mi ya social media de we ti e do nyaga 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 nyaga. Eskuya wa yo we a mi mo e re gba ni. Okpia okpia e wa be wo bi e shine o wa be wo bi Francis o wo salubwa we se. Emi e ta we sa ni o ro bi o ha na gbe. O kan wa nyaga nyaga na. No, what he beating my mama, he shook her, he beat her, he destroy everything, he hit me, he also look body man. Abi ata ni awe single mother, oku okokomo, oku okokomo. Where we do la ja wu kokomo. Emi we omo we koko ni. No wa u nyaga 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 tale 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 mi. O se no mo are da hospital, no mo are da doctor. Ni e ya go ohere. Mo sonia. E wa go wa wa nu we de we ya nyu ho han ni. We nya yo to gbe ne. Ya yo bo mo sonia e o bo pa e ka ya eze yo. Ya so azi this thing yo ne. Osalubwa ivie good we. E o ge ta da we no go ni ya we bi o ni fi ho se gbe gbe. O bi o kan as yo boy yo he ne ra na e ko ye kia ya iya iya e ko ya ba ni. Emi hewe hewe ni. E ave ba ti e ge ya ti e na ge. Igan papa. No bo yo eni ya fe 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 ko ye kia ya vie ya ina mi gan papa ni hewe hewe. Ko ye kia ba no e kwa ne. Evi ya wa nyi we no vie Saint Francis ya nyi. No respect. That child does not have a, is not well trained. Anyone good training. Iye ma ye training okpane. Awe bi o wa ro bi ni no da fe, ati ere Francis Odigbe ni no da fun e no da yan diko. Abo bi o kan ni wa ro wa da. The craze go kill you. Oh, salu wa ni ra. Francis Ahiare ta na we la we celebrity yẹn. Well, show me your pikin as a celebrity, then I will know if you are celebrity or not. Celebrity no be eje. Edo sa gbada. Wa don e gbo wa wa na mi o. Ina e wa gbo. Ina e wa. Ah, okay. Oyi okan ni ebo no ze unu. Ah, ogo ni oyi okan ni we school no yo. E school opa no ga yo. Ah, hon we Francis no yo di ge ga bi obi e la social media. Obi e ga si ebo ni. Osalobua. Ah, omo no ma e bi e. Pepper dem and we we and pepper. Ige boni a we boni owa. O we have you koro we da ye ma bi. Ye wa ho ebo no we aze no. O we kwa ze bo ke kan no. Kukuma self yo zele. Hi. Nene pidgin English e kukuma self yo ma be gba no e. Ah, my sister ya lu ye gbole. Ye gbole. We ye nyaga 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 omo nu bi ye nyaga nyaga nyaga. Ne no do nu we ye photo me. O ye nyaga nyaga nyaga. Wa we video, he beat me, he beat me, only at a useless woman. Nene mi, stupid woman. Ah, God, ina feel boy na we. Oh boy, ya marila. Ina e mo ama bi wo wa o wa. Ni mi o la dia no do make unu, no do few peg wa pa mi social media na. Iga gbu e. Since wa ri egbu wa le. Omo we ah, agun yan na gun e o. Wa si owu wa la dia. Very stupid set of people. No pa we la dia ke ki san wo ni san vua vua vua. Owo e, no ya, since omo we mi odo no mu yo wa, omo mi pe no mu e yo wa ge boni. Omo we mi anyone. Wo. Owo e ni, obo bi o da doctor ni asi ame no ro e kwa. Owo e ni no dada hian ni no gbidi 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 hian ni. Ne ni fata asisi wa ye ni we me mi ame mu wo ni no ye gbidi gbidi ni. Eh? Ko we ki nya no we ye ko we ye nya o ye ga ye ga ye ga. Ogbungbo no ni nya bi ose bi gwe. Ogbungbo ni nya ri wa bi ese bi gwe ni. Inya e, okpokpa mi inya e biese. Owe, owi ako we, osoi. Nonsense. Ye gi o emi. Bovo, okida we mo get dollar diana. Bovo, come. Just shut up your mouth because na wetin you find for yourself, na you buy chop. Na wetin you hungry you, na you buy chop. Edo pikin, all of una, una go rescue this boy. Because the bones wey dey for him body, we don dey count am. All the food wey dey house, na this thing na dey chop am. Go worry. See comedian wife. E be like e great grandmother. See your wife leg. E make vadu. And you small reach, you be like ant, you be like rat. See wetin you dey carry for house. See wetin you put for house. Don chop all the money finish. One day, one day, e go chop you, Bovo. One day, one day, she don eat half bag of rice. The thing no belle full, and she go carry you. She go cook you, put for inside pot, cook you. Use you take do food, chop. Hey, le, this how you dey drive am for house. Where you for dey drive am? Come on, make you run comot. Run comot in agbo make an man. Since you know am, you know better. Na so so back na you dey photo. All the comedian wey come meet you for inside comedy, all of them, go see all of them. They don build mansions. You still dey for barrack. You dey for barrack there. Yeah, yeah, boy. Yeah, yeah, boy. I want to be like my mate. Oh, my fellow comedians, they are married. I want to come marry. You carry. None of them carry woman for inside Facebook. After 1 week, they marry. You carry for inside Facebook. You never reach 1 week. You begin come dey cry, dey shout for, dey beg for social media, make they give you money, make you take go marry her. See how now you don marry now. They don give you money, make you take go marry. Wetin you marry? See wetin you marry now. Look at what you are going through. Tomorrow you now come out and say it's a content. Content or gbelu wa, you hear content. Uwa, me ga mu ebo gbu wa no popa. Wa yi obo yin content yo ja content. Ne, eyin pa nu wa, eyin popa nu wa me ga ra ya you wa o ne. Wa yin na tie content, uwa ma na yi obo yin o. You don't come out here come and tell us it's a content. You are creating a content because on a skit. Because the slap wey I'll give you, I know say you be heavy liar. Because this is exactly what you are going through. Una don see Gbovo for the midst of the rest of comedians. No. Because all of them run away from Gbovo because of this thing wey for this elephant. As small as you are, go carry elephant put for house. Elephant get elephant. Two elephants in one. We are Muyowa. How you want to flip this kind of woman for inside bed? How you want to raise her leg? You want change style? You cannot raise her hand not to talk of her leg. Ovugedena. Oye vulaka vulaka vuvua. Oye vua. Say shame. Look at your mates wey be comedians. See their wives. Beautiful. You no still fine. You go carry voa voa lakete. You put for inside house. Voa voa lakete versus voa versus twin stick equals to voa voa ka laketes. Useless. Nonsense. I'm so ashamed of you, Gbovo. Enter house. I tell you, you see anybody wey dey come out, "Hey, my people, I want do my marriage, make una come donate for me. I want do marriage, I want do marriage." Na so e dey be. Any marriage wey people donate put, wey be say for that marriage, any marriage wey be say na social media people, na e donate the money for you wey you take go marry woman. My people, that marriage no dey end well. Gbovo own na the correct example. Because as all of them take donate money, wait, donate money give Gbovo make e take marry. As all of them take donate money give Gbovo make e take marry. Which dey inside? Different, different bad, bad evil spirit dey inside. They donate am for you finish now. Wetin you marry yourself, na still heavy hands. Heavy hands na you put for house wey no get respect for your own mother. If you are really a responsible or a reasonable child, Any woman wey lay hand on your mother as a man, that woman still dey with you for house. You are a useless child. You are cursed. As a man, you marry woman for house. That woman beat your own mama wey use akpeku stay born you. And that same woman still dey for inside your house as husband and wife. You are a useless child. God will never forgive you. This girl beat Bovo mama. Bovo still dey inside. Na there, from that day was the beginning of your doom. When your mama, you were really, as in, when you never go carry this girl, before you come carry her come, you come slap your mama. Wey be say, una ancestors now dey vex for you. Put say this kind woman now still dey for your house. They dey vex for you. Look am now, see how your life come be. The time when you and your mama dey do comedy, wey this evil girl never come your life, this cursed girl, this amosu, wey she never come your life, your life dey go smoothly. You build four flat for two, four rooms for your mama. You were doing fine. You were doing well. And you marry this amosu, wahala dey. Bovo no get house. Tina, Bovo never build house. Bovo build four rooms for him mama for village. That house wey Bovo build, because that time, na him mama, na him work that money. Na that one he take compensate him mama, because him mama, you know, they no get house where they dey stay before. Na he build that one for him mama. So from there, Bovo come dey build his own house. He really take land for the Benin there. Bovo dey build house. But na as he know this woman, na as he just know this woman, na there he build that house reach. Bovo no fit go, he no gree go front again. Na so so back he come dey go. That house you dey see, no be Bovo house. Bovo, and no be Bovo use the money just to build that house for him mama. That was the money. The time when Nene dey do comedy follow Bovo. Na the money wey Nene make be that one, wey Bovo take settle Nene. Na Bovo take build that four rooms for Nene. Bovo still come dey use, he come use his own share. Come take go dey build house for Benin. As he see this girl for this amosu for Facebook, after 3 days, he go marry the girl. Na there Bovo for start to dey work for his own house. Many people dey talk say, "Ah, Bovo build house for him mama, very nice child." Na lie, no be Bovo build that house for him mama. That money wey Bovo take build that house, na the money wey Nene and Bovo work. Make una no forget say na through Nene na dem know Bovo. Bovo and Nene, dem dey do skit together before. All those money na the money wey Nene follow am make. The settlement of Nene, na Bovo take build that two rooms for am for inside village. How much take build house for village? Na Bovo take build house for village. Bovo come go take your own land for Benin. He was really building his house. He was really building his house. But as he don go put hand, and he just put hand for this amosu, na there Bovo stop to dey build, touch his house. Bovo no work for the house again. Na make am still dey rent. The place where the house where Bovo dey, na up and down like this, flat for up, flat for down, flat for up, flat. Na barrack, e be like all those barrack. People wey dey that house, they no fit count am. Bovo no gree move ahead again. This girl, this amosu, use mouth take finish all Bovo money. All the money wey Bovo dey make, na this girl dey use am take dey eat. She fit make okada. As she just enter Bovo house, she say make food start. Food. All the money wey Bovo dey work, na food na this girl dey use am take dey eat. E no dey even dey give Bovo for inside. I say only Bovo wife. They say na half bag of rice na she dey cook. Bovo na restaurant, na food vendor, all those local restaurant, local road work, roadside canteen. Na Bovo for dey eat. This girl no dey cook for Bovo for house. If you cook, they say if this girl wan eat, na ground she dey sit down put dey eat. She no dey sit down for chair. Na pot. She no dey put food for plate. Na inside pot she dey eat from. She go just put am for ground, sit down for ground, wide her leg. Eat am, bro. If you don eat finish, she go come bed, just dey vex go. Alright, vene go bend in nyash. Oh, when they hear, pum. Ah, what working Bovo? This Bovo wife, so if he mess, the whole house go shake. All the neighbors wey dey the house, they know if Bovo wife mess. And na down flat they dey o. The whole neighbors wey dey for the house wey they dey, the yard wey they dey, the barrack wey they dey live. If Bovo wife mess, all of them they know. Everywhere they shake. If you don eat half bag of rice, sit down for ground, go bend that nyash. Wey make voila, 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 go bend, go make boo. You don mess that mess, everywhere go shake. They'll say, "Chai, na wow, this woman don still mess." All the neighbors. House go shake, go blow, blow, electric go make boom, boom. House go shake, dudum, dudum, dudum. Mess. Mess. A mess. Now I tell you, after I don bed finish, you go mess one kind big mess. We go make boom, oh boom, oh boom, oh boom. Oh, Salopwa. All those kind mess wey dey tear nyash. Imagine the kind thing wey Bovo put for house. Wey dey mess, dey shake house. Bovo no dey sleep for house sometimes, even whistle. He no dey sleep for house because he couldn't stand her anymore. She no dey bath. She no dey wash her kpekus. If she shit, she no dey clean house. She no dey clean house. She no dey fit dey bath even her own pikin. The only thing she does well na to just put out half bag of rice for fire, boil am, cook stew, put the pot for ground, begin dey eat am for inside the pot. Na only that one she know. Na only that one she know. She no know another thing. From there, after that one, she mess finish. Na she no dey wash kpekus. Na she still dey mess join am. Imagine kpekus wey dem no wash. The house wey kpekus wey dem no wash dey, the mess come still join am. How that house, how the odour go be? Eh? Una tell me. The aromalility of the house, how e go be? Egiagenya. Oni onwe fiu giage. Onwe fiu giage o. That is another boskolo. Smelly mess plus smelly kpekus equals to uze, uze, uze. Everywhere go dey ooze. That time now no be ooze again, go be uze. E go be uze. Smelly thing. Woman wey no dey bath. A woman that cannot wash her nyash when she shit. Bovo is going through a lot. Imagine a fat woman like this that will shit and will not use water to wash her nyash. Imagine a follower of Iziegbe that does not wash her kpekus. She no dey wash her toto. She say Iziegbe say make dem no dey wash toto. Before Bovo come cry come out, no be small thing you see o. Hey, my people, this is just the beginning. I say Bovo go come use the mouth take talk. If you no talk, maybe some of the girlfriends, they will come tell una wetin sup. Because of smell, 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 na im make no comedian dey follow, dey enter Bovo house. Because of the smelling things, the ooze, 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 the oozing wey dey come out. The whoozing wey Gbovo wife dey whooze, na im make no comedian dey go Gbovo house. You want buy yourself be that one now. Now don see Edo pikin or Laugh Peace or the other one, all of them that sent, dem say na Gbovo house they go. God forbid bad thing. Who want go that kind smelly place? Kpekus dey smell. Nyash dey smell. Shit dey for inside nyash. They no wash am. Inside kpekus, inside kpekus dey smell. House dey smell. She no fit clean house. Pikin, she no fit bath. She don use mess take finish the whole apartment. People wey dey for the area, I say somebody wey be their neighbor, say if Gbovo wife pass you, the kind, if you must close your nose, because if not, they say the smell wey dey come out from that girl body, abi na whether na edede, whether na woman, e senior Gbovo well well. This girl na dey see so, e senior Gbovo, eh? Wey Gbovo see for Facebook, marry after 1 week so. Senior Gbovo die. The girl even get pikin. The girl get pikin wey dey almost dey go 20 years. If you can't like my people, wahala dey. I dey come, I'll come tell una the rest later. E get wetin I wan come show una very soon. Me, I quick make call. I'll come back. E get wetin I wan come show una. Matter dey ground. You no understand. We move. Matter dey ground. I'll come out. Make I come give una update about the matter wey dey ground. The fury. I dey call my people. Me, I quick make call. No be small matter. If una dey close to them, that sent all those Edo comedians, una go ask them why they no dey enter Gbovo house. They cannot enter there. Na because of Gbovo wife. Smelling thing. Smelly thing. Na so so food. Woman wey no dey wash toto. Woman wey no dey wash nyash after shitting. Fun where? Gbovo. Just enter house o. Na wetin you find, na you dey see so. Just shut up your mouth. No come dey disturb our peace here o, because if no, if I give you slap, you see, and I just leave you for one side. If I give you hot slap, eh? Nene go feel am for the village where she dey. I dey tell you, the slap wey I'll give you, because every mother, Nene love you as a child. If I give you the slap, Nene go feel am say, God, they give my pikin slap. The kind slap wey from face, from this live video give you, you go hear am out. Yeah, yeah, pikin. Agama lizard wey wan go marry elephant. Two elephants in one. You Agama lizard, you go carry this thing. You no fear. You carry this thing. Beg money, make you take marry this kind thing for house. Inu wahala no sebe bume. How you want to survive this kind thing? Eh? Na fiama no fie wigbo aragmo. Ngwa na mo bo ye mi wa e no so wa. Ye mi no se we na ge bo ki so we gbe nia. E mi no so we no we ya se mo bo ye nia. Ge bo ki gbo ohun nia. Ahohoa. Yo wa ese be bo ge no mama na ge Gbovo ne. E be no ro wa na ki ge na e de ma ge to na wa zo na e ma. Ana mo mi e na ge mu. We u ye fie fie fie. U ye fie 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 ba ta ka lo de. Una ya mu e o oluko agbe na yo o wa. Oluko agbe. Oluko agbe. Ne ni gbogbo eyo e kona. Na ru a gbogbo eyo e kona. No ga vie ba e ko vu e na. Una amu yo wa. Ovu avu ala kana. Una mu yo wa. Ovu gwede. Ovu avu ala kete. Una mu yo wa. Ovu evu evu e. Ogwo ogwo e. Ehe ya ye wi amo e wa. Wa iwa open e the leg. Everywhere. Wa wi ama o fe wu ye wa. Wa si hu. Odo alaja. May I see you again? Yeah, yes, pikin wey no get sense. Go and look the rest comedian, Edo, Benin, Edo comedians. Go and look at them. Go see their wife. Straight cut here, you fear, fear. Now only you want go carry ovugede put for house. Useless pikin. Your mama tell you you no hear. Nene want you, you no hear. You marry this girl, never reach how many weeks. He go village, go see Nene. Now only 2 days he spend. He beat Nene. Useless pikin like you. You. Don't worry, as wa mu ebo gbo social media neba. Wa ko ye gbo le. As wa mu ebo gbo we o wo no gu we wa woman wey you put for wey say come my wife, my wife is beat your mother and the same woman still dey with you for inside house. You go see where women and mothers for dey lay curse on pikin like you just now. You go hear word. You go listen. You go hear me. I dey look you since. Ina your board dog ya oye ko are we wa abi ogwe la tiando ya agbegbo e. Ye ko are we na we go na. Of ye vie vie no go egbe abi ye. Ona we la tiando ayo gwe gbe ma. Ina ogwe ni aya gbo e keke. Ogwe ni agbo re mi agele ya gbo e. Oh yeah. Atakalo de no mama. Oye na ge, oye na ge, oye na ge, ihe me. Oye na ge ba tie ge, aize no bi ebe, oye na ge ihe me, ihe me, ihe me, ihe me no lele mi no bi ebe ihe. Ihe me ne twen, twen, twen ni. Wow. Ihe me ne twen. Ye mi no mu yo wa. We are gabu one, if you dey on top of this one, e go be like when rats dey on top of mountain. If you lie down on top of this one, how they take dey see you? They can't see you. And the funniest thing be say, Gbovo prick, na so e small like barrel. Gbovo prick, very small. E get one girl wey do vaga. The girl tell me say the prick dey very small. Imagine whether your prick go even enter inside this one kpekus. You just put prick for near there, so far you come for inside. Na pikin take enter na. Since when Gbovo marry this Ovugede for house, Gbovo prick never reach inside. They never enter inside Akpekus one day. He never really enter wey be say yes. Bola go enter. Like, like, Gbovo prick small like pencil. Na small. Oh, e go turn on. Baby, la wa Akpeko. Na near the clito. Na Gbovo prick dey reach. Near the clito, na Gbovo prick dey reach for this thing. He cover leg now, now see this thing. Ask me if he come your open her leg. Everywhere go make holes all over. Now who am I? Which kind human being be this one? How can you open your eye? Who see river? Who fall put? Who be face? Igbovo, who be face? Who see river? Who jump put? Who be face? When you know you cannot bath, who see river? Who jump put for inside? This is a river, a great ocean that will swallow you. Now you go for put so. Gbovo small prick, he no dey reach. Since Gbovo marry this girl, the prick never enter inside the girl kpekus. Na just near the clito, so you dey there. If he come, the girl, if Gbovo come, I dey take born that their pikin. Na the sperm, when Gbovo don come finish, the girl come use the hand take chook the sperm for it, come use leg take win. Na the thing take go inside. Gbovo prick no dey reach the girl kpekus. Imagine you wey dey look me so, you see, Ivie, you dey there, Ivie, na lie you dey talk, you dey there, even though say, no be say maybe person wey Gbovo don straff, no be he tell me. You wey dey look am, na must you, if you dey look two of them, this picture, their picture or for video, you no know say na true e go be say this boy prick, as e no go fit enter inside this girl thing. As this girl your big reach, inwe we ala lo sebe bume. This one wey your menya this. Even man wey still big cannot, I said to me, to take big girl now. You cannot see the under. You cannot see it. How much more say this kind, what you call am, Gbovo wey be like akogo ebe ba ye. Na no wetin be akogo. There's this catfish, this dried catfish. You get one wey they call akogo for inside. Only akogo ebe ba ye. Oh, ye fie, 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 akogo any. Iran any ne fie, fie, fie. This one wey be like, oh, ye na riri. Oh, ye na okpo, okpo, ni ye dele ya be lubo. E be like Tony stick wey Mama Dele take dey turn amala. This thing, make una see wetin they call my wifey. If you no know Gbovo before you see am, see this girl, you fair greet, you greet the girl, you tell her say, ah, mama, mama, good afternoon, mama. Na mama you go call am. If na Benin you want take greet am, you tell am say, iye no kwa. Okay, auntie. You greet Gbovo, Gbovo, how you dey, my son? Pele. Make una look all the comedians, the one wey marry the woman wey wife, wey be like, the one wey their wife be like Gbovo wife. Wey he marry mountain put for house. None of them marry mountain put for house. Na only Gbovo, as she's, I small reach. He carry mountain put for inside house. Wey be say, since wey he put the wife for inside, the mountain put for inside, how can you feed the mountain? There's nobody that can feed the mountain. Mountain no fit belleful. E just be like that man wey dey put sand for inside well. That well no go ever full now. Go dey use spoon. They dey put sand for inside well. That well, e no go full. From this generation to next generation, e no go full. Na him this one be so. Men, na una dey look am. Any woman wey beat your mama, wey insult your mother, wey slap your mama, e still dey with you for inside house. Na this kind thing wey Gbovo dey go through, so that you go go through for all your life. You will never know peace. You wey be that man wey dey like fat girl, big things. Abeg look well. I know say some girls, some women, they are not fat, they are fluffy. You know, they see woman, you go just get small body. You say you like fat woman, you go carry this kind people for your house. Urere o bakwe, ogere ogelele, urere o bakwe, ogere ogelele. Urere, worry, oh, you we are so no gbon. You dey look me so, you wey be man. Say you dey like fat woman. You come say na this kind one you wan go carry. Ọkùn òwe o, ọkùn òwe o, ọkùn òwe o, ọkùn òwe o. Ọkùn òwe o, ewu rere ko, ọkùn òwe o, ọkùn òwe ko. Ọwọ́ ẹ̀fọ́, ọ̀fọ́ wàríà náà, ọ̀fọ́ wàríà rẹ̀. Ọwọ́ ẹ̀rọ ẹ̀fọ́ rẹ̀ bẹ́ẹ̀dì. Because there is no way your prick will fit take reach the under of this kind Yokozuna. This one wey be like sumo, I mean, sumo ring. Sumo ring, sumo ring, that fight wey Chinese people dey fight. Sumo ring. E be like people wey dey fight sumo ring. Yokozuna. Na him Gbovo wey be pencil put for inside house. My people, make I come give una update very soon. Na the latest update I dey come. I'll join una very soon. Make I come give una latest update.